Ntando Memani, ndiseGcuwa phantsi kwe-Impilo Entle Therapy iproject yam, ndiphantsi koMnquma Municipality. Ndingenele olu khuphisana lwakwaWeya, ndilima i-mixed veg, ii-herbs, kitchen herbs and medicinal herbs kunye neenkukhu. Ndikwanayo nefruthi ke phaya kule ndawo ndilime kuyo. Ndiye ndangenela ke olu khuphisano lakwaWeya ndaze ndaphumelela iqondo lokuqala ke, that is the first prize. Le mali ke ndiye ndayiphumelele iza kundincedisa because ndenza ii-herbs endifuna ukuprosesa zona, so iza kundincedisa ekuthengeni imatshini kunye nematerial endiyisebenzisayo xa kusuba ndiprosesa ezi matshini.